Saludos a toda la comunidad de AMG Automotriz. Mi nombre es Felipe. Hoy voy a contarle este caso de este Jeep Grand Cherokee Laredo. Nos comenta el cliente que viene por sonidos al momento de frenar, y lo que fuimos directo a revisar el sistema de disco, frenos, y notamos que ya no tenía pastilla de freno ya. Lo que hicimos, recomendarle que lo cambie por precaución, obviamente, y el disco mandarlo a rectificar. ¿Y por qué tenemos que mandarlo a rectificar, caballero? Porque su disco, al momento que usted frena, trabaja, el disco se recalienta, y con la fricción que generan las pastillas y el disco forma irregularidades, y usted al momento de comprar una pastilla, esa pastilla cumple con la planitud para chupar el disco y lograr que frene. Pero si usted no lo rectifica, no podría frenar al 100%, caballero. Y ahorita ya van a venir los discos que hemos mandado a rectificar. Acá están las nuevas pastillas que vamos a cambiarle. Y nosotros, como cada servicio de freno, vamos a utilizar los aditivos que son para tanto como pastilla y para disco. Esto es para pastilla y disco. También al momento de hacer todo este tipo de sistema de frenos, siempre revisamos el nivel de humedad en el sistema de frenos, ya que sabemos que es un líquido higroscópico y por ende absorbe humedad. Y recordemos que en Ciudad de Lima es un clima muy húmedo. Vamos a hacer la prueba y tiene 3% de humedad, lo que nos refiere que ya estará para cambio, caballero. Y recordemos que el líquido de freno se cambia de 2 a 3 años o lo que indique su manual, primeramente. Y esto siempre se revisa en cada mantenimiento, en cada observación, y le recomiendo al cliente cambiar. Disculpe, caballero, tuvimos unos productos, se pasó un animal por ahí. Y ahora, yo sé que Word no me patrocina, pero esto es lo que explicamos a nuestros clientes. Tanto la limpieza en el sistema de frenos, que va a ser una limpieza general, es como un aditivo parecido al carretero que se utiliza para el sistema de frenos. Vamos a aplicar esto, aparte vamos a pletear, porque recordemos que está en contacto de suciedad por la rueda, el polvo, y al momento de cambiar disco rectificado y pastillas nuevas, tiene que estar en un ambiente limpio, caballero. Tanto como este tratamiento de pastillas marca Word, que es para el disco y para que siente bien la pastilla, evitar ruidos y que cuide mejor el sistema de frenos. Eso es todo. Cualquier consulta o video que queramos que subamos a las redes, comenten y nosotros lo haremos. Muchas gracias.